Burası birinci ünitemiz. Bakın şurası bahçenin devamında. Orası da ikinci evimiz. Bu evi aldığınız zaman 2 tane kapınız var. 2 kapı, 2 tane kira getirisi demek. Airbnb konusuna gelecek olursak da 7000-7500 gibi rakamlara görebiliyoruz. Bu evin fiyatını 699.000 dolardan ilanda. biz bu evleri seçerken Ruhat'ın yatırımcısının bir bütçesi vardı. O bütçeye göre nasıl yüksek kazanç elde edebiliriz? Eğer ki Amerika'da emlak yatırım yapıp pasif gelir kazanmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Herkese merhabalar dostlar. Miami, Florida'dan sevgiler, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugünkü videomun çok özel bir konusu var. Geçenki videodan tanışmış olduğunuz Amerika'da galericilik ve araba kiralama işi yapan iki arkadaşımın bir yatırımcısı var. O yatırımcıya dupleks bir ev bakmaya geldik. Yeni yılınız kutlu olsun. 2026'ya girdik. Gömleğimi değiştirdim sizin için. Farklı bir gömlekle karşıladım. Bir önceki gömleğim çok güzel yorumlar almış. Linkini bırakacağım aşağı. Dostlar, Ruhat'ın yatırımcısı için bir ev bulduk ve biz bu evi bulurken 150 taneye baktık değil mi? Ya çok kötü evler var. Cidden fotoğraflarda çok güzel. Fakat gidiyoruz çok kötü çıkıyor, masrafı çıkıyor. Ama en sonunda şu an alabileceğimiz pozisyondaki bir eve galiba geldik. 150 tane evden kastımız 150 tane liste bakıyoruz. Oradan kendimizi eliyoruz ve belki 5 tanesine, 10 tanesine, 20 tanesine gidiyoruz. Evi gösterelim. Bu arada evin satış fiyatı, evin ne kadar kira getireceği, vergisi, her şeyi videonun sonunda size anlatacağız. Eğer ki Amerika'da emlak yatırım yapıp pasif gelir kazanmak isterseniz bize ulaşabilirsiniz. Şimdi biz bu evleri seçerken Ruhat'ın yatırımcısının bir bütçesi vardı. Ona göre seçtik. O bütçeye göre nasıl yüksek kazanç elde edebiliriz pozisyonunda düşünerek ve evleri eleyerek bu eve sonuç olarak geldik. Gösterelim abi. Şimdi arkadaşlar evimiz 2 odalı, 2 banyolu. Bu ev harabeden alınmış, tamir edilmiş. Bakın parkesi, duvarı, camı. Bence gayet güzel. Yepyeni. Yani bu evi aldın direkt kiralamaya başlarsın. Masrafsız. Burası birinci odamız. Şimdi ikinci odamıza doğru geçtik. Odalar bir tık küçük gibi ama burayı güzel bir şekilde dizayn etsek galiba işlev görür diye düşünüyorum. Dostlar burası da salon, Amerikan mutfak. Zaten klasik Amerika'daki mutfakların çoğu bu şekilde. Ama burası bir tık Airbnb konusunda işlev görecek mutfaklardan bir tanesi. Burası da ekstradan metrekare varmış. Demişler ki burayı kullanalım, böyle bir oda Terasa yapmışlar. giderken dışarıda teras vardı. Onu galiba Teras var, Oğuz evet, Bey onu da gösterelim. gösterelim. Burası evin ufak terası. Ama ufak bir masraf istiyor galiba Oğuz Bey. Yani yapılabilir ama yapmak zorunda değilsin. Şimdi şunu göstereceğim arkadaşlar. Burası birinci ünitemiz. Bakın şurası bahçenin devamında. Orası da ikinci evimiz. Bu ne demek oluyor? Bu evi aldığınız zaman 2 tane kapınız var. 2 kapı, 2 tane kira getirisi demek. Bir burası var, bir burası var. Düşünün. Bu evin fiyatını söyleyelim. Bu evin fiyatı 699.000 dolar diye yazıyor. Ama tabii bunun bir belediyede bir değeri var. Bir mahalleye göre değeri var. Onun da değeri 650 bin dolar civarı. tabii biz ona teklif vereceğiz. Dostlar şimdi ikinci evimize doğru gezmeye gideceğiz. Ama Ruhat Bey ile Furkan Bey'e bir yer değiştirelim hemen. Bir kameramanla şey yapalım. Evet, bu harika pazardan sizlere merhaba. Oğuz abiyle bugün birlikteyiz. Kocaman bir bahçesi, burada basketbol sahası, arka tarafta garaj. Tabii ki bunlar sökülüp daha güzel bir pozisyona getirilebilir. Furkan'la pişti olduk. Aslında fazla pişti denemez. Siz öyle derseniz öyle olsun. Şöyle yürüyelim Oğuz Bey. Şimdi arkadaşlar buranın arazisi ve imar izni bu ikisinin yapılmasına izin veriyor. Hani kaçak yapı falan değil. Dostlar bu evin yasal olduğunu nasıl anlıyoruz? Bakın elektrik metresi var. Bu belediyenin onaylı açılabilen bir metre. Peki bu belediye izinlerini almakta bize yardımcı oluyor musunuz? Veyahut da bunu yapan bir firmalar mı var? Veyahut da size ulaşsak siz yardımcı olur musunuz? Mesela büyük bir arazim var. İkinci evi yapmak istiyorum. Tabii ki bizim tanıdığımız general contractor yani Türkçesi müteahhitler var. Evet, çok güzel. Ustalar var. Bunlarla izinli bir şekilde eğer ki sıfır arsanız veya kısmen inşa edilmiş bir arsanız varsa her türlü size yardımcı olabiliyoruz. Dostlar ayrıca imar izinleri için bazı bölgelerde 1 kata veya 2 kata izin veriliyor. Ama yıllar geçiyor, yönetmelikler değişiyor. Adamlar 4 kat, 5 kat verilebiliyor. Eğer ki bu şekilde bir imar izni değişikliği olursa evi tekrardan yıkıp sıfırdan yapmak da mantıklı oluyor. Çünkü bir eviniz varken 3-5 tane eviniz olabiliyor.
Kesinlikle çok mantıklı. Hadi içeriye girelim görelim. Şu anda burası işletmeye hazır. Sadece buraya eşyalar gelecek. Eşyaları koyduktan sonra tamamen Airbnb için çok mantıklı. Neden Airbnb için mantıklı? Neden abi? Çünkü 2 tane kapısı var. 2 tane müşteri aynı anda alabiliyorsun. Ayrıca evleri gördüğünüz aralarında böyle 15 metre falan var. Yani insanlar birbirlerini rahatsız etmeyecek. Burası Airbnb yapsa aylık 5.000, 6.000, 7.000 Daha yüksek yani yüzde bazında. Tabii. Arkadaşlar. Uzun dönem yapsa gene 4.000 maksimum 5.000'e kadar çıkabilir. Ve arkadaşlar bu evlerin güzel tarafı şimdi gördüğünüz arka arkayalar ya, birinin girişi buradan, diğerinin girişi buradan. Onu da girişini gösterelim. Aynen, şimdi oranın da girişini göstereceğiz. Yani 2 tane kiracı veya işte Airbnb müşterisi hiçbir şekilde birbiriyle muhatap olmak zorunda değil. Dostlar burası 2 odalı 1 banyolu. Birinci odamızı gördük. Diğer odamız da Furkan Bey'in olduğu yer. Burada şöyle bir ufak bir giyinme dolabımız var. Dostlar bu evin de asıl girişi şuradan. Gösterelim size. Şöyle merhabalar. Buyurun hocam. Merhabalar Furkan Bey. Şöyle kapıyı tutalım. Yani adam geliyor buraya arabasını park ediyor. Hiçbir şekilde diğer evle muhatap olmuyor. 2 evimizi de gördük. Şu ana kadar ne düşünüyorsunuz? Bu fiyata, bu kiraları sizce mantıklı mı? Şimdi yatırım konusuna konuşmak istiyorum. Arka tarafa geçeceğiz. Daha rahat bir ortama. Evi ne kadara alabiliriz? Bizim pazarlık payımız ne kadar? Biz sizin adınıza önce online olarak tüm listeleri dolduruyoruz. Eliyoruz. Eledikten sonra evleri tek tek geziyoruz. Ev belediyeden Airbnb'ye uygun mu? Evin içerisindeki tesisat düzgün mü? Mahalle uygun mu? Sahile yakın mı? Gerçekten tercih edilen bölge mi diye tek tek her şeyi kontrol ediyoruz. Hatta bu evi baktığımız adam, bizim abimiz Amerika'da yaşamıyor. Yani biz onun adına, onun velisi olarak gelip bakıyoruz. Şimdi ben videonun matematiği hakkında konuşmak istiyorum. Bu yüzden mikrofonu Ruhat Bey'e veriyorum. Ev fiyatı olarak zaten söylemiştik. 699 bin dolardan ilanda. Kira getirisi, Airbnb'si. Bunun araştırmamızı yapmıştık Furkan Bey. Bu araştırmalar gerçekten önemli. Bazı yerlerde belediye izni olmuyor veyahut da çevre faktöründen dolayı uygun olmuyor. Bu belediyeden izin alma, belediye izin veriyor gibi sorularımızın cevabını tabii Oğuz Bey bize söyledi. O belediyeyle irtibata geçti, çevredeki kontrolü sağladı. Bize yardımcı oldu. Bu evleri long time yani uzun dönemli kiracılara verdiğimiz zaman da Unit 1'i yani şu an gördüğünüz daireyi piyasada 3.000 dolara kiraya verebiliriz. Evet, bu taraf biraz daha büyük olduğu için 3000 rahatlıkla, arka taraf biraz daha ufak olduğu için 2500 rahatlıkla görebileceği bir rakam. Airbnb konusuna gelecek olursak da tercih edilen bölge olduğu için sahile yakın, havalimanına yakın bölge olduğu için ayda 20 gün 25 gün gittiği süreçlerde ne kadar fiyattan giriyordu? Birlikte söyleyeyim, 2 ünite birleşikte yaklaşık 7000-7500 gibi rakamlara görebiliyoruz yani rahatlıkla. Çünkü sahile yakınız, bahsettiği gibi evin içi yapılı. Buradaki evin pazarlığını, ev sahibine ulaşma yollarını Oğuz Bey bize nasıl yardımcı olacaksınız? Dostlar öncelikle Ruhat ve Furkan'ın yatırımcısı olduğu için onlar bize geliyorlar. Biz onların bütçesini soruyoruz. Onlara verilebilecek bir krediyi çıkartıyoruz. O krediyi çıkardıktan sonra listeye bakıyoruz. Ruhat'la Furkan'ın yatırımcı bütçesine göre bir ev portföyü belirledik. Onlar da bahsettiler. Yeri gelecek uzun dönem, yeri gelecek kısa dönem. Airbnb'ye verecekler. Lokasyonu belirledik. 150 tane ev bulduk. Sonrasında bu 150 evin hepsinin fotoğraflarına teker teker baktık. Geri geldik, karşı tarafın emlakçısını veya ev sahibini aradık. Ve 25 tane eve düşürdük. Tabii ki bu sistem sadece Amerika'da emlakçıların elinde olan bir sistem. Emlakçı değilseniz ama bakmak istiyorsanız Zillow, Redfin gibi sitelere bakabilirsiniz ama burada kısıtlı bilgiler var. Dün itibariyle bir grup çalışması daha yaptık ve bu 25'i 10'a düşürdük. Evet. 10 adet telefon aramasından sonra bugün zaten 3-4 taneyi gördük ama video çekmek istediğimiz halde çekemedik. Evler güzel değildi. Biz öyle bir evi yatırımcımıza satmayız. Dostlar biz evi beğendikten sonra ben emlakçılara özel olan bir sistemden ev sahibinin emlakçısını arıyorum, mesaj atıyorum ve biz evi görmeye geliyoruz. Biz bu sistemde evin kilitlerinin, anahtarlarının nerede olduğunu biliyoruz. Evi geliyoruz, görüyoruz. Sonra gene emlakçılara olan özel bir sistemde evin tahmini, piyasa değerlerini görüyoruz ve biz ayrıca buraya gelip etüt çalışması yapıp işte çatı kaç yaşında, kliması kaç yaşında, kanalizasyonu ne, buna göre tekrardan bir fiyat belirlemesi kendi içimizde yapıyoruz. Ruhat ve Furkan'ın yatırımcılarına ben bu şekilde yardımcı oldum. Size de yardımcı olmamı isterseniz bana Instagram üzerinden veya aşağı bırakacağım e-mail hesabı üzerinden ulaşabilirsiniz. Dostlar bugün Ruhat ve Furkan yatırımcısı için
ev baktık. Biz ileriki günlerde gene başka evler bakacağız. Bu şekilde videolar görmek istiyorsanız lütfen aşağıya bir like atın. Ruhat ve Furkan hakkında ne düşünüyorsunuz? Hayır, Murat Furkan'ın Bazı kötü yorumlar aldık. Evvelki videoda çok güzel yorumlar gelmişti. çok Gene- güzel yorumlar geldi. Gayet gördük. Tek tek Aynı yorumlardan beğeniyorum o yorumları. Aynı yorumlardan tekrar istiyoruz. Bizim hakkımızda ne düşünüyorsunuz? Yaptığımız iş hakkında ne düşünüyorsunuz? Bu şekilde sizin yorumlarınızı cidden değerlendiriyoruz. Kötü de olsa, iyi de olsa hepinizin yorumlarına saygı gösteriyoruz. Kesinlikle. Bugünlük bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Ruhat ve Furkan'a çok teşekkür ederim. Biz Rica teşekkür ederim ederiz abi. yardımlarınızdan Teşekkürler. dolayı. Bize yardım ettiğin için çok teşekkürler. Çok güzel bir çalışmaydı. Bu çalışmanın devamı tabii ki gelecektir. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. We are out. İyi pazarlar.